En 1974, Honda inicia operaciones en el Perú. Luego aperturamos una planta en Iquitos. Gracias a ello, llegamos a producir 63,000 unidades al año. Y en el 2021, rompimos récord al vender más de 81,000 unidades. Y hoy, en estos 48 años de trabajo ininterrumpidos en el Perú, logramos producir 700,000 unidades y 1 millón de motos vendidas. Gracias por dejarnos ser parte de 1 millón de historias y sueños. Muchas gracias, Perú.